Ajab-ajab wikraman di leluhur kaya maki. Sangapa menawa prapta ing kéné? Wénten mangké putraya. Apa, apa gati kunang praya cananda? Oh, ami, ami, ri kekananing Sri Betari Luir Kai Manggi. Langah langkana, omogah makelokan kuyat manggi. Wadah, pada warahakana. Hyang Brahma Puwarata Puwarata. gagah. Jateng ing kéné, ing prayuban pun sira Mahadewi mangkana. Kéwala ngenakana dah. Lakiné Hyang Siwa, natan wadya, dene kéné prayuban Hyang Durga. Mangké kita dateng sawiné. Yateng warah putrayanya patut kira. Cedek. Oh, sing natan sandika cepat nira. Kong kadiang paran menawi mangké. Apa yang terjadi, Sira Kembur? Dinita tepatnya Sang Hyang Siwa. Yan tan kapunduhan kita. Natang mawali yang terjadi, Sira Kembur, mawali kana suami. Mangkana tepatnya berapa? Lakukan mati tokakan nyata kau sayangku. Berapa? Iya. Nantang bayu begitu. Yan samangkana kaya sakyane, ontekakene, ontekakene pun sira Betari Durga. Hyang Brahma, kéwala mangkin jelaken kakonang kawisayan. Open ciliung terus gampang kanan sikilane. Ya, Hyang Durga ketemuaken kana Bhairawa kita. Nak kena kontrakan dengan deki. Maka saluara sengkatan Sri Hyang Brahma. Yata bikaraya rani kuat pemawan mati. Ada kenapa? Orang sirat kita, panutan bagi tanah, panutan sengkatan Sri Hyang Brahma. Wau senjata cilik kaya. Mangkin ya, rebut-rebut pun sira Betari Durga. Yan menawa kasidan ya keparekan saya berwin kaya mangkin. Oi, yang mana? Sira! Meraki, meraki jadi berpembak. Kadiang apa geras, kadiang apa geras. Wani langkana dening sira Betari Durga. Antian sakti kemun, iya, iya, teki sira yang. Amin. Iya, teki apa sira? Yang mungkin kawisayan lain apa ada boleh begini. Natang kasida diate, anyupak di kekaring sira Betari Durga. Ampian natang sida yaya teki anyupak sira Durga. Ayo. Ayo, kita engkar mukuda. Yayat itu natan datang sawiji, maka yata petak sira Sang Hyang Iswara, macem-macem ikanan barang suara natan. Bicaranya juga hanya kan lawan pakai. Oke, otak kadang sanak tes daya robot, yayat neke begini dulu. Iya, Hyang Iswara macem-macem ikanan barang suara. Nak kena, mikir akan apa kan saya. Ingat! Ingat, Ida Hyang Iswara. Apan sampun sira Hyang Ida macem-macem ikanan barang suara. Nak kena, Peparang juga pangipat mampu pemarang sira itu. Kata orang itu, lah kena apa dapatkan saya. Merangki kita barang suara merangki. Lagi. Kaluru, kaluru ya terupan. Kéwala mangkéné, wataning sira wikrama dening sira Betari Durga. Sang Mampu Yata Jaya, Sang Mampu Yata Kasor Gunaranagana. Duh kumatur kamu mawisesa begini. Lama kala natan hana kasor, natan hana jaya hana gunaranagana. Iya, iya, teki pinaka cihna. Ruh bhinneka tunggal kurang jagat raya. Kéwala manggih. Pamulih pamida, otak sami curi buru anu sedaya. Leh! Leh! Mulih, mulih pamida. Yeah! Cak.